Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Mahun li chabilche inka ta us lirotishke. Chimukol inka usilche chabilak ta lirotishke. Rikin li narochin liche nanawe ru. Inka na sikman li I salikish. Chimukoli u salpag. Li chabil kwink narisichak li us salichol. Panak li chabilal kwang rikin. Utlinka usil kwink narisichak linka us salichol. Panak li mausilal kwang rikin. Rikin lish numun khenakil. Licholek na atinak lisuma reliquin. Kaut nakakwa ni kijikwi, utinka ni kepano lininkiere. Chishuneli na chalkuikin, utnarabili kwatin, utnashkangelaru, tinkut cheru ani junta etwi. Chanchan junikwin klikikablak, kishpek nach chicham, utkishkeli rubelankil sashpempek. Nak kichal klibut, koshpikarib linima cheru likab. Aan utinka kirosh hukbal, Spanak kaplam ilchius. Autish abin krelikuatin, utinkash angelaru, chanchan hun likwin kliki kaplak sa spenchoch, chimaka rubelankil. Utnak koshpikarib linima chiru likablaan, sa humpat kitanek, utkahosh rail kishkul likablaan. Ratin likakwa. Sa komunito kwakli